Aduh, sakit hati ten dasé beli. Aduh, lakar Galungan koné ngelah. Béh, Nyai berangkat. Lakar ngalih buah. Berangkat Nyai tang sirah deh, Nyai. Apa deh kekenoang Nyai? Oh, lakar ngalih buah. Eh, among ngalih buah segar, bé tawang. Among ngalih buah segar, ditu di Arta Sedana. Oh, amon ngalih Nyai baju murah, ajak tongos mapelalian anak-anak, ke Arta Sedana, Ngurah Rai. Arta Sedana. Oh, amon ngalih sembako Nyai ke Artamart, tuh liwat ada. Oh, Artamart, gati di ini, Pak, Artamart tuh. Eh, beli kapa-kapa aja ya, awake pressing. Oh. Biji tuh awake ajak pressing. Eh, kira pressing baju sing lah, sing lah baju kapelan, kapelan sing juari, aduh. Masalah baju, bé, awake suba mesen ditu di Anugerah Jaya Konveksi. Ditu di Tamu Sia. Oh, ditu Anugerah Jaya Konveksi. Oh, ditu mesen awake. Kaki jesel, kaki jesel lah, itu bagian-bagian Nah, amun lakar kita, temu ke Kintamani. Oh, nyak. Ke Kupi Coffee. Oh, oh. Ih, misi nahar kopi ditu. Nahar kopi dingin-dingin itu, Jan. Udah, wis ada, Jan. Ya, ayo, ayo, ke singgah nyanan di keto nih. Di singgah. Di bini nya. Di samane. Ini sing hari sama gagapan. Sama gagapan. Eh, awak itu tenang deh, awake pemesen ditu di Dapur Bali Artayu. Di Dapur Bali Artayu? Oh, mesen sam-sam guling, ayam asap, ayam betutu, nyanto abe kemu. Makanya itu ada. Kena. Jangan, jangan. Foto ke kota lagi, Bo. Ke kota. Nongkrong, Bo. Nah, ada tempat terhits yani ditu, di Maketipat. Oh, Maketipat. Ane liu ada segala makanan ketipat tuh ada. Ada belayag, ada tipat. Oh, semua caca Bali. Oke, kadang ada. Oh. Nah, nah, nah. Nah, men kene apa dane tuh? Ada, menyanan teka uli ditu apa daharnya? Nah, tuh, Pak, manene. Eh, kan lah gitu nih, frozen food tuh, anaknya olahan Bali, paon Bali nih tuh. Paon online, paon online, Buleleng. Berdampingan nih setiap hari. Ane ada be, apa dane nih kene, babi kum atau babi bumbu Bali, iga presto, kerupuk babi. Babi genyol. Apa dane babi genyol, babi kecap. Pokoknya ada, nah, yes. Nah, jane, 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 jane. Nyai pragat ngitungang melali, melali kan ama-amaan dogén. Awake wén puan lakar membangun nih, dia lakar ngalih bahan nih. Eh, nih. Ada yok blog kolom nih. Tuh nih namping nih tuh. Namping udah ada si kabanyuning. Ada jo kewa-kewa segala macam. Bahannya, bahannya kayak kan. Bahannya berkualitas. Nah, mau gitu. Kaseren jegég ati. Eh, punya ini kaseren jegég, wén bawa nyangetang awake kumat itu sakit tendas. Wih, amun sakit tendas nyai ini, be. De, jangan macam-macam. Pokoknya meli kopi bubuk Tugu Singa. Eh, kopi bubuk Tugu Singa. Eh, ngomongan Tugu Singa, ulang tahun jadi, Pun. Nyén? Kini nih, Singarajane ulang tahun. Kota Singarajane. Singarajane ulang tahun. Amun gitu, lan mengucapkan. Lan, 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 lan. Kota Singaraja. Lan, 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 lan. Selamat ulang tahun. Kota Singaraja. Yang ke-417. Semoga